Kuyfi metu mülekenolu mensura, feychi chew mew wükawkerkefuy ta che, chew ñi ayüel engün. Chew mapu mu me epulem peweñ, külalemu peweñ, kiñe trokiñ peweñ mülemum, inaltu ko, inaltu lewfü, inaltu malliñ, chew ñi ayüel engün, wükawkerkefuyngün. Feymu 10 tripantuafuyngün, 2 tripantuafuyngün, 5 tripantuafuyngün, fey wüla wikañ püle ka amuketurkeyngün kuyfi. Fey miyawkerkefuy em ta che kuyfi, pewenche. Chew mew wükawkerkefuyngün, chew ñi ayüel engün. Feymu, welu akulu ti mensura, felewetulay dungu, kom kisuke pichike katrükale ti mapu, fey wüla ta kiñeke mu ta tripaki nalün, bien küme tukunengetuy ta üngko, nalün ta mületuy, iñche tañi mapu mu konpay tami kawell, piwi ta che. Iñche tañi mapu mu konpay tami pafu, nentutemi tami pafu, kechangi pafu, trüptukangi. Femngechi feletuy ta tüfa pichike katrükaletun mu ta mapu, chew ngewetulay kisu ngünewün, chew ñi ayüel che wükawaflu kuyfi reke, welu tüfa felewetulay mensura ñi duam. Feley may, fewla ta nütramkakünuafiyiñ chumngechi may adkünuley taiñ mapu. Fey kuyfi mew, feytachi mapu fey ta konkülefuy ta kiñe ayllarewe mu. Feytichi ayllarewe fey ta nüwkülefuy üyew cholchol püle mapu fewla. Femngechi may iñchiñ ta kiñe kiñel mapu mew mu fey ta nüwkülefuiñ. Feytichi kiñel mapu fey ta Boyeko mapu pingefuy may. Fachantü ta Boyeko ta kiñe lof. Femngechi may iñchiñ tüfa mu, fey ta doy pikun püle Boyeko mew mülelu iñchiñ, fey ta Renaco Kiwpumil pingefuy taiñ mapu, fey ta pingefuy, femngechi pingefuy taiñ lof. Fachantü feytachi taiñ lof, fey ta küla título de merced mew fey ta konküley. Ka femngechi, ka doy fachantü mu, fey ta feytichi pu título de merced, fey wülpakünufuy ta kiñe comunidad mu. Fey fewla taiñ mapu küla mapu müley, küla trokiñ mapu müley. Kiñefel, welu fachantü fey ta küla mu mapu fey ta adkünungeiñ. Femngechi may müley ta comunidad Antonio Relmucao, comunidad Silvestre Coloma, ka femngechi müley ta comunidad Francisco Payao. Femulu, fey ta pu comunidad Antonio Relmucao mew mu, fey ta elkünungey taiñ eltuwe ka femngechi taiñ wingkul. Kiñe wingkul. Kangelu wingkul fey ta mülepatuy tüfa mu chew tañi mülemum tüfachi ngillatuwe. Ka feytichi wingkul fey ta doy eple mülelu. Ka femngechi kangeluchi comunidad mu, Francisco Payao pingelu, fey mu ta mülewi paliwe. Femngechi may tüfachi mapu, tüfachi pu che fey ta katrütungeiñ reke taiñ küme mülel, küme felen tüfa taiñ mapu mew mu. Femngechi may iñchiñ ta kuyfi tañi adkünuniengefiel tañi mapu, fey ta fachantü ta mülelay. Wingka kake tripa ñi mollfüñ mu ñi rakiduamel chumngechi ñi mülemuael ti mapu, femngechi ta trokiñmaniengeiñ, femngechi may müleiñ fachantü. Iñchiñ ta adkünunieiñ ta chumngechi tañi amulkeyefiel tañi pu fütakeche yem, welu pu adkünuelchi mapu pu wingka fey ta kaletuy. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, fachantü kimafiyiñ ta fentren tüfachi wirin dungu feypilelu: Rewe. Tüfachi rewe mapudungun fey ta chew tañi mülemum kiñe trokiñche, welu ta tüfachi pu trokiñche niey tañi pu ñidol longko, niey tañi pu kona, niey iyechi nga tañi pu werken, tañi pu dewmachife, tañi pu machi, pu ñeñelfe, iyechi nga tañi pu ngütanchefe. Kiñewli ta tüfachi trokiñ mew ta che, Kiñe rume ta rakiduam, kiñe rume tañi iyechi nga tañi ngütram, tañi koneltun dungu, chem mapuche trawün rume. Epu, niefiyiñ ta tüfachi aylla rewe. Tüfachi nga aylla rewe ta kiñe trokiñ, alün trokiñ pu lof llemay, aylla rewe pütreli tañi che iyechi nga ka femngechi ni tañi pu ñidolke longko, iyechi nga chumngey tañi ileael, chumngechi tañi inayael ta dungu, ni tañi pu kona, tañi pu werken, iyechi nga ni wichu ñi tañi pu dungumachife, tañi pu machi, iyechi nga tañi pu püñeñelfe, ngütanchefe, ngellipufe feypiafuiñ, ka kiñe rume tañi rakiduam engün, tañi ngütram, itrofill nga tañi chumngechi nga tañi koneltuael ta itrofill nga mapucheke trawün mu, kiñe rume ta itrofill nga tañi forol feypiafuiñ ta tüfachi ngütram mew. Küla, lof. Feychi lof kiñe welliñ feypiafuiñ kiñe trokiñ mapu, welu wallpali iyechi nga pu che mew. Küla warangka, meli warangka puwafuy llemay tüfachi trokiñche, wichuli itrofill nga tañi chem dungu tañi inaken ta che, küdaw mu, iyechi nga koneltupelu ta mapuche dungu mu, iyechi nga küdawkelu ta mapu feypiafuiñ, iyechi nga tañi ruka tañi dewmakel, pu awkantufe, pu ayekafe, iyechi ka femngechi llemay ni tañi longko engün, tañi pu machi, dungumachife, iyechi nga tañi pu kona, tañi pu werken, ka femngechi llemay kiñeli tañi iyechi nga tañi rakiduam, kiñeli tañi ngütramkawün, tañi ad che, kom femngechi llemay kom inay ta tüfachi pu che. Meli, longko. Tüfachi che, tüfachi longko, fey ta ayütungi ta püllü dungu mu feypiafuiñ, tüfachi che ta müley tañi yenieael, tañi wüneleael, ñidoleael ta kümeke nga dungu mu, mülele ta ngellipun nga dungu, mülele ta itrofill nga kümeke nga dungu, fey müley ta tüfachi longko pingelu kiñeke lof mew tañi ñidoleael ta ngellipuwe dungu mu kam ngillatun dungu mu. Fey ka müten kom pu peñi, kom pu lamngen, chaltu may tamün kom allkütufiel llemay.